mise Áine Ní Churráin agus tá fáilte mhór romhaibh chuig Seal le hÁine, tráthnóna galánta anseo i nGaoth Dobhair. Agus anseo i mo chuideachta-sa anois tá fear óg, bhuel fear óg i ndáiríre, bhfuil aithne agam air ó bhí sé ina leaid beag bídeach óg, ina rith thart le mo chuid páistí féin. But bhí 'fhios agam fá Robert Ó Maoilchiaráin, nó Robert Mulhern mar a thug muid air, agus Robert Mulhern is dóiche atá air go fóill. Go raibh rud éigin iontach speisialta aige. Bhí sé cineál de suaimhneach ach taobh amuigh de sin uilig go léir bhí tallann iontach ag Robert. Bhí sé i gcónaí cruthaitheach, i gcónaí ag ceol agus bhí 'fhios agamsa agus é nach raibh sé ina ghasúr beag bídeach go raibh todhchaí iontach maith i ndán do Robert. Agus tá lúcháir mhór orm tráthnóna inniu go bhfuil Robert Mulhern as Gaoth Dobhair i mo chuideachta anseo ins an amharclann. Robert, tá fáilte mhór romhat. Fáilte iontach deas ansin, go raibh maith agat. I don't know about all that but like. Ó tá sé go léir fíor mar bhí sé i gcónaí ina ghasúr maith an chuid is mó den am. An chuid is mó den am. Bhí gruaig fhada air agus ba ghnách leis éadach dubh a chaitheamh agus bhí daoine ag ráit oh! B'shin c'ainm thug siad air arís? Na Gotha. Na Gotha. Na Gotha. Na Gotha Ghaoth Dobhair. Agus bhí cineál de ainm acu mar na Gotha but gasúraí galánta a bhí iontu agus mar dúirt mé bhí talent iontach aige, iontach iontach talent ar fad. Tá sé galánta go bhfuil anseo san amharclann anois le do bhuíon ceoil na Tuatha, ab é? Just Tuath. Tuath? Thosaigh muid cúpla bliain ó shin ag déanamh ceol, ceol shoegazing i nGaeilge but níl really feidhm ann shoegazing i nGaeilge a dhéanamh mar níl tú ábalta an glór a chloisint mar i gceart agus níl really pointe leis sin. So stad muid sin agus thosaigh muid a dhéanamh achan uile fuaim, just achan uile fuaim like gan, doesn't matter like ní, ní, like. Ní chuireann sin iontas ar bith orm Robert but coinnigh leat. Aye, just Shoegazing! Aye. My Bloody Valentine, Cocteau Twins and stuff, an saghas ceoil sin. Stuff a bhíonn sa, I don't know, tá sé traidisiún Éireannach atá ann actually. Tháinig sé as Baile Átha Cliath, fear darbh ainm Kevin Shields a bhunaigh é agus bhog sé go dtí Londain. But I, like, ní dhéanann muid sin níos mó mar ní maith liom an ceol But sin dóigh thoisigh tú. Yeah, yeah. Agus caithfidh tú toiseacht éigin air. Aye, well yeah, bhí sé modh simplí chun ceol glór a foghlaim mar níl sé ró like ard sa meascán so níl tú ábalta é a chloisint sa chéad áit. Sin an fáth nach bhfuil pointe mór le é a úsáid leis an Ghaeilge a chothú like rud is rud. So. So inis domh fá Tuath. Seo iad. Seo iad. Cén fear é seo? Seo Ashley. Hello. Agus cé seo? Seo Matthew. Agus? Agus seo Séamus. Níl Séamus sa banna but bíonn sa gcupí le Séamus. Seo fear an tí é? Seo Súil Amháin, an rapper Gaeilge, an Gaelach as Ciarraí. Ó, as Ciarraí tú, a Shéamais? Sea, díreach. Ó, fáilte romhat go Gaoth Dobhair. Go raibh míle maith agat. Bhfuil tú anseo cheana? Ó, bhíos cúpla babhta. Ní rabhas riamh san amharclann. Seo é mo chéad bhabhta san amharclann. Is aoibhinn an áit í. Tá sé, tá sé go haoibhinn anseo istigh. Ach is minic a bhíos ar an mbaile. Sea, bhuel, tá fáilte mhór romhat. Agus Robert, tá mé cinnte go bhfuil tusa iontach sásta go bhfuil tú ábalta do choirm, an grúpa seo atá agat a thabhairt go dtí do bhaile féin, go hAmharclann. Just cuir bleep é. Beidh an ghaoth ag séideadh isteach ansan, ní chloisfeá é. Ó aye! Yeah, tá buartha. Yeah, yeah, tá mé, like seo an chéad uair a buail muid i nGaoth Dobhair agus tá eagla orm fá sin actually 'cause like tá léir brú ann leis sin agus tá mé giota beag nervous but like. Muintir do bhaile féin ar ndóigh ag teacht le tú a fheiceáilt ar stáitse, b'shin é? Yeah, b'fhéidir, yeah. Well, tá cosc ar mo mhuintir teacht go dtí gig, achan uile gig, it's just the way it is. Like. Tá léir ag ceoltóirí mar sin actually, just like, yeah. Tá sé Ag iarraidh mamaí ná granny ná granda ná uncail ná duine ar bith. So Robert, cén uair a chas sibh le chéile agus goidé an dóigh a dtáinig sibh le chéile? Tháinig muid le chéile i nGaillimh. Bhuail mé leis an fear seo, Ashley, ag open mic a bhí mé ag reáchtáil in Tí Phádraig, tá Tí Pádraig's Place in Gaillimh? Níl sé ann níos mó, but áit galánta a bhí ann. Áit a rugadh Pádraic Ó Conaire, actually, Pádraic Ó Conaire as an Ghaillimh, an file. So bhí seisean ag bualadh an sax agus just thosaigh muid ag bualadh lena chéile. I ndiaidh sin bhí muid ag gigeáil. Bhí cúpla bliain cac againn like agus ní rinne muid mórán agus deireadh but anois tá rudaí ag dul go maith. Bhí thart fá 15 duine agus sa bhanna thart thar an am. Yeah, just like cineál de tá mé giota beag righin i ndóigheanna so caithfidh rudaí a bheith in dóigheanna agus. Yeah, tá sin ceart go leor. Tá tú cruaidh bí i gcónaí, níl tú sásta go díreach glacadh le rud ar bith agus do bhealach féin agus sin an dóigh cheart. Má tá tú ag iarraidh bheith éagsúil ó ghrúpaí eile. Mar sin, inis dúinn fán ghrúpa mór seo atá ag teacht go Gaoth Dobhair don chéad uair anocht. Huun Huur Tu, unbelievable, ceann de na bannaí is fearr an domhan a dhéanann an stíl ceoil, sceadamánach, bhuel sce, no, sin scornach, ceol scornach atá siad a dhéanamh but Traidisiún ceoil atá acu ón áit in Mongolia, bhuel, tá sé tá sé ar tuaisceart Mongolia, Tuva an t-áit a tháinig sé as. Tá sé faoi cosc ag Rúis, ag na Rúisigh fosta, so bhí siad sin ag caint actually Rúisis nuair a bhuail mé leofa agus you know but is tá siad níos cosúil le daoine ins an tSín ná tá siad cosúil le muintir na Rúis like le cur i gcás Tá Baile Átha Cliath níos cóngaraí ná Tuva ná tá Moscow so you know áit mhór atá ann like so tá siad sin thart anseo like but tá sceitimíní orm le seo a fheiceáil like 'cause tá siad just galánta. Níor chonaic mé beo iad ach you know chonaic mé ar YouTube iad in 2012 sin an áit a chonaic mé a thit mé i ngrá leis an stíl agus an rud agus bhí mé ag iarraidh é a dhéanamh mé féin but tá sé ró like complicated so. Yeah. Agus goidé an dóigh ar éirigh leatsa, leaid beag óg as Gaoth Dobhair, an grúpa mór seo as Mongolia a mhealladh go Gaoth Dobhair? 3 email. Sin é. Tá mise cinnte de. Seo é rud a thig leat a dhéanamh ar email ach tá sé iontach doiligh grúpa mór ceoil mór le rá as Mongolia a mhealladh go dtí iarthuaisceart Dhún na nGall so bí go deo iontu Fair play duit. Bhuel ní raibh sé deacair actually, just cúpla cúpla méar méarchlár agus giota beag airgid agus bhí sé poof like. Yeah. So inis dúinn goidé atá speisialta fá a gcuid stíl ceoil. Ó, Huun-Huur-Tu. Bhuel, tá sé fadúda, like, tá sé iontach cosúil le ceol sean-nós na hÉireann, tá siad ag caint faoi na hainmhithe, 's na, an timpeallacht, na bláthanna, an modh sóisialta atá acu. Just achan rud, tá sé iontach cosúil le Éirinn ach an dóigh eile, like, nó tá sé níos fuaire ansin, yeah. So tá sé, tá cúpla, tá na huirlisí iontach difriúil ach tá fuaim cineál de céanna acu, like, so tá fidil acu, níl fhios agam, níl, tá, tá, tá rud inteacht atá cosúil le fidil acu, níl fhios agam an t-ainm atá ar an uirlis sin, but. So tá uirlisí difriúla acu. Aye, but tá, tá sort of like, you know, ag deireadh an lae, má mheallann tú síos ceol traidisiúnta na hÉireann, beidh sé an-chosúil leis, you know. Déanann siad, déanann siad a gcuid uirlisí féin, cuid acu sa bhanna, déanann siad iad agus bíonn siad, baineann siad úsáid as craiceann gabhair. Agus craobhanna fosta, fá choinne drumaí a chruthú fosta, yeah. So beidh éagsúlacht mhaith ceoil le cloisteáil anocht mar sin. A Shéamuis, cad é a bhuail tú suas le Robert anseo agus. Ó, bhuel, bhuaileas le Rob is dócha timpeall na bliana 2014 nó 2015 agus n'fheadar conas a bhuaileamar le chéile ar dtús ach tá ceol ar siúl Bhí muid iontach ólta an chéad am a bhuail muid le chéile. Tá cuimhne agat. Sea, istigh in Áras na nGael is dócha sa Ghaillimh a bhíomar agus bhí, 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 bhí coirm cheoil bhí gig éigint ag, ag Rob istigh ansan agus ó shin i leith táimid i dteangmháil agus déanaimid ceol le chéile. Cuireann Rob ceol chugam ar ríomhphost leis agus is fada a bhíomar saghas i dteangmháil le chéile trí ríomhphost ach cuireann sé ceol chugam agus ansan bím ag éisteacht lena chuid ceoil agus cuireann sé, spreagann sé focail agus scríobhaim síos na focail ar an gceol le Rob agus ansan seolaim taifead den den nglór agus na focail agus ansan deineann Rob an an masteráil agus an mixáil air. So is yeah is mó is mó rud atá ar na bioráin ag an bhfear seo. Sé tá sé tallann í Tá sé ag déanamh ceoil le an-chuid daoine ar fud na hÉireann agus thar lear is dócha. Go raibh maith agat but like jeez. Bhuel, maith anseo nuair a bheas tú i do mhilliúnaí, Robert. Déan dearmad anois de do chuid cairde agus. Ní bheidh aon duine ar bith ina mhilliúnaí anseo, I can't imagine, not one of us. So, cad é an éire, Robert, duit, cá háit a bhfuil tú ag dul ina dhiaidh seo? Bhfuil tú, bhfuil pleananna móra agat don bhuíon ceoil atá agat anseo nó bhfuil sibh ag dul thar lear nó bhfuil pleananna ar bith agat? Bhuel, tá muid chun léir gigeanna a chur le chéile, but níl, tá muid ag iarraidh seo a dhéanamh roimhe cheana agus smaoitiú ar. Tá sé sa bhaile, b'é? Huh? Tá sé anseo sa bhaile. Well yeah, just é faoi déanta, like, 'cause tá an-brú leis, like, 'cause tá, like, you know, tá siad ag déanamh turas, bhí mé ag iarraidh éifeacht millteanach é a dhéanamh go proifisiúnta is atá mé ábalta, but you know, níl mé iontach proifisiúnta sa dóigh, like, Oh my. eh, is maith liom giota beag ólacháin nuair atá mé ag obair agus Déarfainn go ndéarfá a Shéamuis go bhfuil sé iontach proifisiúnta agus tallann iontach. Oh yeah. Bíonn a chur chuige féin ag gach aon ealaíontóir. Yeah, cinnte, yeah. Bhuel Robert, tá muid iontach iontach bródúil asat agus bhí fhios agam i gcónaí go raibh tú ag dul a dhéanamh gnoithe iontach maith agus tá mé iontach sásta duit agus guím gach rath ort. Tá sin, go raibh maith agat as na focla, hey, but tá sé giota beag deacair iad sin a chloisteáil. Bhuel, seo le Áine agus beidh muidinne libh go rialta. Níl fhios agam cén áit a mbeidh muid an chéad uair eile ach beidh muid libh ó Amharclann Ghaoth Dobhair go rialta le Seo le Áine, ag dúil go mór le coirm cheoil na hoíche anocht agus ádh mór oraibh, slán go fóill, go mbeidh muid ag caint libh arís.